Heyrið, núna síðastliðna daga þá hefur við kirkjan verið að lesa Biblíuna á einu ári, eða við ætlum að lesa Biblíuna einu ári. Þetta alveg ótrúlegt, bara á degi, hvað ekki, 4? Jú, degi 4 og ég strax byrjar að reyna bara að hugsa það, ég ætla að reyna að lifa þetta af, sko. Þetta tekur svakalega í maður. Nei, ég er að grínast. Ég elska þetta. Reyna að lifa af, já, á degi 4. Það er ekki þrek í manni hérna. Nei, þetta er gott. Heyrið, við erum ennþá í Galatabréfinu og reyna að skoða þetta frelsi í Kristi Jesú. Ég ætla aðeins að rifja upp þangað sem við vorum komin. Muni síðast vorum við að skoða, Páll kom með spurningu til Galatamanna. Veist, lögmáli bara gegn fyrirheiti Guðs? Stendur það í gegn fyrirheiti Guðs? Þetta er mjög góð spurning og hann er bara að finna upp á hjólinu á Páll. Hann svarar, fjarri fyrir því. Nei. Að því hann segir, ef við höfum fengið lögmál sem gæti veitt líf, þá fengið réttlæti, þar að segja, þessi sakleysi frammi fyrir Guði, myndi bara fást með verkum og Jesú hefði ekki þurft að koma og við hefði getað að lifa okkar lífi og þetta hefði bara farið í kringum allan heiminn. En þarna svo segir hann, þarna er lögmálið algjörlega máttlust. Það ræður ekkert við að frelsa lífið. Lögmálið hefur ekki þennan slíka kraft til þess að leysa þið úr þessu ljóta, úr syndinni sem að aðskiluðu frá Guði. Synd þýðir sundrung, aðskilnaður frá Guði. Og þangað sem við vorum komin síðast, fyrir mig Galatabréf 3:20 og 3-25, tökum bara þessi síðustu, tökum inn að, 3 vers? Áður en þessi leið var fær, hvaða leið? Jú, leiðin sem að Jesú Kristur hefur gefið fyrir sína náð. Áður en sú leið var fær, voru við inni lokuð í gæslu lögmálsins. Þangað til hvenær? Þangað til trúin sem í vændum var opinberaðist. Lögmálið er fangelsi. Agar þig á þann hátt, það heldur þér inni, bendir á, sýnir, hei, þú elskar ekki Guð, af því að það bendir alltaf á. Þó að þú getur haldið öll boðurinn 10 og hellinga hinum öllum boðurunum. Þá er samt syndið þannig að hún heldur að því að hún bendir alltaf á einhverjar ákveðna hluti sem er nóg til þess að sýna að við getum ekki í okkar eigin mætti sett okkur að æðra stað með Guði. Það gengur ekki út á lög, það gengur ekki. Alveg þangað til að trúin opinberaðist, þangað til að Jesú kom og við fengum þessa opinberun það réttlæti fæst fyrir trú, þá losnum við undan lögmálinu. Hann segir hérna í 24 líka, þannig hefur lögmáli orðið tiftari okkar þangað til Kristur kom til þess að við réttlætumst af trú. Lögmáli er tiftari, það agar þig á þann hátt. Tiftari þýðir að þú ert að aga einhvern. Og vitið, það er gott á einhvern hátt að vera með aga yfir sér. En eins og Páll segir í 1. Tímóteus 1:8, lögmáli er gott en það er ekki fyrir réttláta. Svo telur hann upp einhverjar 10 syndir sem fólk lifir í og þar syndir eiga að lifa undir lögmáli. Þeir sem lifa eftir þeim syndum eiga að vera undir lögmáli, en ekki fyrir hina réttláti. Og við réttlændumst af trú. Við réttlændumst ekki hvað við erum góð, ekki að því að við erum svo heilög, klár og eitthvað, nei. Við réttlændumst af trú. Svo kemur þessi stórkostlega setningi í 25 sem að umbreytti mínu trúalífi. En nú, eftir að trúin er komin, erum við ekki lengur undir tiftara. Nú er hann búin að færa rökin. Við vorum til lögmálinu áður en Jesús kom, við vorum til tiftaran þangað til hann kom, en svo kemur Jesú og við eignumst þetta af trú, eins og Abraham, það byrjað allt saman, þá erum við ekki lengur undir tiftara. Þú ert frjáls undan þessu fangelsi sem hefur aðskilti frá Guði. Þú ert frjáls. Mér finnst best að útskýra þetta svona. Rómverjabréfið 10:4 segir, Jesú Kristur, hann er endalok lögmálsins. Og nú réttlætastu fyrir trú. Réttlæti, sakleysi frammi fyrir Guði. Það er búið stimplaði að þú ert saklaus frammi fyrir Guði. Ekki að því að þú ert svo klár, ekki að því að þú ert svo gáðar, ekki að því að þú veist allar 66 bækur Biblíunar. Nei, bara að því að Jesú forfærði sér á krossunum til þess að þú getur eignast réttlætið. Jesú var gerður synd okkar vegna. Til þess að við erum réttlæti Guðs í Kristi. Þegar Jesú var á krossin, tekur hann syndi mínar á sig á krossin og þegar það er gert, þá var hann gerður synd, en
réttlæti hans færst yfir á mig og ég get talandi staði beint í baki framveri yfir heilum Guði bara vegna þess að Jesú gerði fyrir mig á krossinu. Þetta er